Alliance d'amour qui sera scellée par votre passion, par votre fidélité et par votre désir de devenir un. Seul l'amour donne le sens au mariage et garantit son intégrité et sa longévité. Alors je commence tout de suite par Roger. Voulez-vous, Roger, prendre cette femme pour votre épouse légitime? Oui. Pour l'aimer, la reconforter, l'honorer, la garder, délaissant toute autre pour autant que vous viviez tous les deux? Oui. Voulez-vous, Christine, prendre cet homme pour votre époux légitime, pour l'aimer, le reconforter, l'honorer et le garder, délaissant tout autre, pour autant que vous viviez tous les deux? Pour la vie, oui. Alors, on va écouter Elvis chanter une chanson. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Alors vous allez maintenant vous mettre l'un face à l'autre, vous tenez les mains et vous pouvez passer les fleurs si vous voulez à quelqu'un, voilà. Et donc, Roger, vous allez répéter après moi, je, Roger, te prends Christine, pour mon épouse légitime, pour mon épouse légitime, D'avoir et détenir. Pour le meilleur et pour le pire. Pour les plus riches et les plus pauvres. De t'aimer et de t'honorer. À partir d'aujourd'hui. Et tous les jours de ma vie. À vous, Christine. Je, Christine. Te prends, Roger. Pour mon époux légitime. D'avoir et détenir. Pour le meilleur et pour le pire. Pour les plus riches et les plus pauvres. De t'aimer et de t'honorer. À partir d'aujourd'hui. Et tous les jours de ma vie. Les anneaux, s'il vous plaît. Ça va faire trop peur. Ça rentre. Ah oui, je suis passé dans. Alors, Roger, vous commencez à mettre l'alliance dans sa... Ouais. Et vous allez répéter après moi. Avec cet anneau, je t'épouse. Vas-y. Ça rentre pas. Ça ne rate pas. C'est toujours le cas. Avec la chaleur, ça va. Lèche. C'est bon, ça. C'est la pression. Oui. Vous passez à Christine. Bon, je force pas. Vas-y. Avec cet anneau. Je t'épouse. Non, c'est rentré là. Je te laisse voir. Ouais, bien. Très bien. Je vais vous lire un petit texte que j'aime bien. Rien n'est l'amour infini l'un envers l'autre. Que cet amour s'exprime par des paroles, des actes et des silences. Qu'il y ait en vous le désir de voir l'autre heureux, et bien pourtant,
Soyez consciente des besoins de votre partenaire après et prêt à les combler. Créez une atmosphère qui vous permettra de vous développer totalement. Comprenez que l'autre est humain avec ses forces et ses faiblesses. Soyez tendre dans votre force et fort dans votre tendresse. Ouvrez-vous à l'amour universel qui a tissé votre union et honorez cet amour avec votre foi et votre espérance, sachant que l'amour vainque tout. Et maintenant, dans la mesure où deux êtres qui s'aiment ont consenti ensemble dans le mariage devant nous, et engageant leurs vœux l'un à l'autre, et par l'autorité qui m'est conférée par l'État de Nevada, je vous prononce maintenant mari et femme. Thank you very much.